Khrista zanc khou rui asei kadam YouTube, Facebook khou rui khatni kadam laa cham makmei guay ta thuanriu e. Sei ta kai nimei tuang program ta highlights lou puni. ZEF Day of Prayer, Emmanuel Baptist Church, Tamenglong Town, Sunday morning worship service, 18 October 2020 at 6:30 AM. Speaker, Mr. Kasansui Gangmei, Rongmei Bible Translator, BSI, Leader, Mrs. Ahiam Panmei, Promoter, Women Fellowship. Opening prayer, Mr. Tinthiwang Panmei, Deacon. Special song, Miss Apiliu Panmei. Scripture reading, Miss K.P. Tharailiu. Message, Mr. Kasansui Gangmei. Pastoral prayer and benediction, Reverend Dr. Wingapou Gonmei, Pastor. Aniu Ravguangc ta thuanc kuna, aniu tuang duan guay Ravguangc khou kai kulou khou, Ravguangc thangc ruina kalumlou kan e. Hymdaihmei Suaihiam Ravguangc, Kaipouc nang ta thuanc ku e. Asei ning nang nunc ni guay khang, tingmik na rui gaymei, aniu tuang panty nang tii kathanlou. Hei na ramh mak aniu khang asei hei Zeliangrong Evangelical tuang Prayer Day, asei ni aniu khang kummei tingmik gaymei tiilou the. Nang rui theihmei pabi ta ngamna ringcthau datpui tuang lakhwan, aniu khang neihla zaeng gaypui tuang lakhwan khou asei ni nang nunc aniu guay kandih ram tuang lana rui pian rui nang ta kalummei kai khou meic guayna guang kariu lana aniu nang ta thuanc kuna, nang ta nang khou huayneyna khatni nang tuang latkaeng king khang meic guayna guang sa ngam mak sini, hei pi tuang video rammei thei pi tuang online khou ruina nang tuang latkaeng tei king chamna bam nimei khang hei, hei pi tuang duan guay hei Kaipouc nang khou tii kalou the. Hei pi tuang program khou napui nunc nang tuang latkaeng tei lu san swlou nimei, khatni nang tuang latkaeng nthukmei tuang scripture palou nimei, adai swna ngapu ruina nang tuang gaychamv tei meic guayna khang kamzan pat nimei tuang khang ganv hei Kaipouc nang khou silou the. Aniu kai kai khou bamna aniu kingna bam nimei khou hei Ravguangc nang tuang siam gayna laatowmei tuang khang ganv tei tiswlou pat tho. Napu ra nimei khou ni Bumaengh Paan rui nang tuang latkaeng kabah gaymei hyloumei tei Bumaengh Paan rui nthukmei kabah gaymei tei rap pat ngam khang napu ni ding chamlou, Bumaengh tuang thau teilouna nahym khang tiilou tho. Pari ra nimei, kasa lu swlou nimei kaguay tei Kaipouc nang khou silou the. Pi tuang program khou rui nang khou rui siam gayna laatowmei tuang program tei tiswlou puni khang, aniu ta kaganv kathuic ni khou zaylou ganglou tan tan bammei aniu ringc bam Kaipouc Emmanuel Jisu Khrista ta gay guay thuanc kuna nai e. Amen. Nraloumei bam tang khang ryanra se, tingmik thui ta tu. Tiki hei Kaipouc Atan simei kaguay ta, maansei rui sa khwan sini, Poubauhmei nang rui na thu kuaklou bam e. Nang ram zan ta, nang ra tuang ni. Ai hei nang tuang e. Nriloumei bam tang khang ryanra si, tingmik rui tat bam. Tiki hei kaipouc katuakmei gay sina, ai ta thay ma. Seitaan tingmik rui thiam ma, nang khou rui nang maan di khang, thiammei puan zingding khou rui nang ta zauc bam. Kaipouc nang rui kalou di o. Ai hei nang tuang e. Tingsaengzaeng khou, aningting thaymei kaguay, kaipouc nang khang rui e. Alarian e, nang ta thuan ma. Alarian e, nang ta thuan ma. Sailou thuan guayna kingchamlou khang Ephesimei 4 tuang 1 khou rui 6. Ephesimei 4 tuang 1 khou rui 6. Latpy, chwnchamhna lung o. Hei zaeng rui Poubauhmei khang rui kang bammei ai rui nangniw khou huay e. Ravguangc rui nangniw ta kawloumei panty lwnlung khou tei lung o. Kaganv kathuicna niamhna, lungh zaenghna, khatni khaeng thayna bam o. Khat khat khou nkhanglou karina nzianmei lian o. Chuzaenghmei paan rui nangniw ta bangc kariulou bammei Bumaengh rui tiimei akhatna swmei tei nai ntaanv taanv bam khang ngammei kasang karam o. Nangniw ta kawloumei tuang rigunmei hei akhatnamei kumcna, pumc akhat de, Bumaengh ni akhat de, Poubauhmei akhat de, lwmmei akhat de, duilupmei akhat de, Ravguangc akhat de. Kamei hei aniu guayna pu e, aniu guayna kaipouc e, aniu guayna khou taanv tatlou e, khatni aniu guayna khou bam e. Chuloumei kathuic khou, kingloumei kathuic khou Ravguangc rui suaihiamloumei sw diu. Amen. Sei hei October 18, 2020, sei kum khang swna October tuang third Sunday twna ZEF Day of Prayer, Zeliangrong Evangelistic Fellowship Day of Prayer the. Kumna sei katuang tingmik khou hei ZEF tingkum 45 asei luaimei khou kahu nungc taanchuina talou kanmei nunc ryanra lakna Ravguangc khang rui, kandihmei khang rui twna lakloumei nunc guayna kai kaikhunc ta duan gaymei khatnina Ravguangc zanc khou ruina suaihiamlou e. Katow kana nunc guay khou gay twrana laatowna lungc bam diu twmei hei asei Christian minister khat swna suaisamlou tuang the. ZEF, Zeliangrong Evangelistic Fellowship masamei hei July 19, 1975 kum Dailuang Baptist Church, Tamenglong, Manipur khou form sw tuang the. Kum tina sei hei tingkum 45 complete sw the. ZEF hei Evangelical Graduate Fellowship twna kariu thau rey khwan e. Paeng thangc UESI tuang ministry khou taanc nganvna guangmei nunc, Tamenglongmei Dilungmei nunc rui guang dat lana kariuna EGF khou kumna kahouh khwan e. Hei tang tei Evangelical Graduate Fellowship Tamenglong, Evangelical Fellowship Tamenglong twna EGT twna kahouh dat bam khwan e. Kumna asan mak khou, tau samei 1975 khou ZEF, Zeliangrong Evangelistic Fellowship twna form swna ZBA bangc khou recognize swmei phuam swna taanc guang kan tuang the. Mi ganv khou tei, tabui swmei zaeng khou ruina ZEF ministry hei form sw tuang cho tw tiki, mpeyna church tuang lulung, Zeliangrongmei tuang church tuang lulung hei kalun si thena sa e. Church asaekc khou thu ravkai ku la khona zingbangc kaeng hiuloumei hei pastor ravkai ku mak ge tu e. Sikar ta kana de na pastor bam makmei church kummei si nai tu e. Ram mak ge tu thei, duithuak thangc kha nim ta kana the, lauzip ta kana the twna pastor mak nga kumna ravkai kumei church mei mpeyna nai e na sa e. Hei ganv khou tei, nganv sasimei gay ra twna, zingbangc chaeng tuang program ravkai kumei hei tu pang tuna tat si ra rana, ravkai kumei hei tu pang tuna ravkai ku mak nga, meic rau khang a ku e tu e. Kumna ravkai hei ram ruai ruaina kalun sina church building gaymei hei maekpui za tei the. Kum tina mistri nunc, taanv taanvmei nunc ruina comments loumei lat nai e na sa bammei tuang nai e. Ravkai lungc khou kiu dungc bammei nunc khan suang, ravkai ku khang dungc bammei nunc khan suang, ravkai hei pun kani twna tingzau twna, thing khat rui tunglou, tiang khat rui tunglouna, tunglou bammei tuang tiang ruina, ravkai kumei maansei sing khan suang sini gaymei building nai e na, kumna mistri nunc, tai tazuanghmei nunc rui sa e na kumna sapui tuang nai. Kumna hei ganv khou tei Christian worker thena ZBA bangc khou bammei nunc hei tingkum kathumh si talop mphang mak nga, talop tu mak nga, Christian worker hena taanc bammei na gay e na sa e. Ai kumna ningtow e, na khanungc a khamak kanmei, aniu rinzianmei, kazanc sana Reverend MP Namthiurei kaniw kumhmei hei, kumhmei mpeyna ryanrana ndaengloumei nunc the. Kumloumei tuang thay tei asei ZEF tingkum 45 tangmei ganv khou, kumhmei tuang church building hei nai towna bammei hei mpeyna ryanrana phungc guanglou kanmei nunc tuang thay e. Sei hei Day of Prayer, ZEF tuang ngaymei hei Ravguangc hymdaihmei sw diu tho. Sei hei ZEF tuang ministry khang le twna, chana nuhmei text Bible khou ruina Ephesimei 4 tuang 1 khou ruina 6 khou tei ai kumna zauc the. Verse 1 khou ta kumna sa bu cho tiki, aniu ti hei Ravguangc nac khang laaloumei hei adopt swmei de tu e. Kapu nac sw rap twna, kapu zeiriang khou rui puanc kei rap twna, kumna kana sw rap tuang rap mak ge tu e. Tiki, pu khat rui na nzianlangmei zaeng khou rui khou ai nang ta nang nac khang laalou ni the twna, khuay thaulouna adopt swmei kum tuang de na sa e. Hei luan tei aniu thay gay khou tu thei, latgiam, parable, Luk 14 tuang 21 khou ta samei kumna, ganv khat pu rui na, khumki, dai, ngai, kaulou the tu e. Kamei rui na, guangc khang kauloumei nunc tei, invite swloumei nunc tei, ai kumhmei tuang naina sei hei, ai sei hei kumhmei tuang tinmei naina twna, akhat khat tei kumna guang mak kummei ganv khou, kabangc nunc ta ndiulou the tu e. Talana, swthuiloumei nunc, lungcsimei nunc, chuanchaymei nunc, kaphay baumei nunc, kamik kama howsimei nunc, tiatmei nunc ta kau guang tho. Mi tuang khumki dai khou hei ngai nchamh khang kau guang tho twna bangc nunc ta rui tana hei niw ta kau guang the tu e. Kum sini bam tan sa di tu e, asaekc nai di tu e, kum twna tat tho, chaengluang dai thangc khatnina kailuang tintow thangc tei tat lana, maansei nunc ta kabai guang tho. Dungc padik tia tiana, mi tuang khum ngai hei ngai lou khou na, kabai e na samei tei. Kaulou reymei nunc tei guang mak nang twna, lungcsimei nunc, mikma tiamei nunc, phay baanv baumei nunc ta kau guang e twmei kumhmei tei aniu ta the. Aniu hei, Ravguangc rui na kua, hei nunc ta si kau guang rap tho, ramh mak ta kumhmei swan chaymei nunc ta kau guang rap tho na kauna guangmei nunc kumhmei tei de twna tau, Ephesimei khou samei hei. Aniu hei sei Ravguangc nac swna bammei hei, mphang biu ta rap mak ge, sui ta rap mak ge tiki, Ravguangc rui na kua twna consider swna laalou datmei tei e. Kum twna sei tuang text khou, Jews mei ni, Gentile mei ni, kauloumei nunc ni, chaengluang dai khou kabai guang datmei ni, meic guayna akhatna de, akhatna de twna samei tuang message tei sa bam tuang e. Verse 3 khou tei, lungchamhmei nai khou tu e tu thei nchunzaeng nina re. Nchunzaengmei naimei bam khou tei lungchamh e. Asei, mi tuang bam rui kabaimei thu lungchamhmei ta sa tuang de. Guat gaymei ta sa tuang de. Guat gay mak pumei ganv khou lungchamh ngam mak ge. Lungchamh mak, makmei bam khou tei nchunzaengmei mak ge. Asei hei, ai thu guang reymei dui, ai thu guang khamhmei dui, nang thu Jewsmei de, nang thu Gentilemei de twna aniu kakhou khaklang bam khang rap mak ge. Kamei sw tiki thu Ravguangc rui nang ti hei, sei kana khang laaloumei hei, kamei rui adopt sw di kumna nang ti hei khuay thalou tuang de. Kum thina nangniw nchunzaeng mak bam o, lungchamh mak bam o. Verses 4 to 6 khou tei, akhatnamei, akhatna, hei tuang term hei, oikos, tau tuang ganv khou ecumenical ta sa tuang e. Nangniw kumhmei zaeng khou rui akhatna sw ni nai. Machu zaeng khou rui khatna riu. Ntumei nganvmei zaeng khou rui khatna riu. Guang reymei guang khamhmei zaeng khou rui khatna riu. Nangniw akhatna sw nina re twna samei tuang text hei, sei Zeph tuang ministry khou mission and unity, unity and mission, hei khou hei Zeph tuang ministry hei phumhlouna, hei khou hei kabangbi swna magayna tat kumei ta howmei zaeng khou rui hei tuang text hei kumna kapa tuang e. Zeph hei form swmei ganv khou tei, ZBA bangc khou, Zemei, Liangmei, Ruangmei kariu ngam mak khe na, kara karana association hei panina, ariu ta thui lana mission tuang taanv hei mit rum rumna church building hei ram ruai ruaina ravkai ku sui ri mak nga bammei ganv khou tei mi hei nuh mak khe. Aniu kariuna lungchamh mak taanv kho twna mission khang kariuna unity and mission nai kho twna form swloumei tuang phuam e. Kum tina Zeph tuang taguang kamei tuang luan khou zauc e thei, mission field thang Haflong area, Dima Hasao area thang gutmei tuang document pa tow e. 1979 khou Zeph ruina thang hei evangelist ndiulouna mission hei tagu ni the twmei ganv khou Presbyterian churches ruina no welcoming letter guangmei ta la ni mak ge twna hyloumei tuang se hei guang pumei ganv khou Zeph rui ta lana MOU sign swmei tuang agreement kumna how e. Hei kiu kum cho tiki, Presbyterianmei le Baptistmei aniu mission ta nimei hei goal akhatna khang taanv khang de, Jisu Khrista khang taanv khang de. Nangniw Presbyterianmei tuang ta how khang rap mak ge, aniu Baptistmei ruina nangniw tuang ta guang asut khang rap mak ge, aniu tuang nangniw khang lana khang rap mak ge, aniu nchamh ma Ravguangc tuang gaychamv khou taanv kho. Aniu khou lat gayna church bakna khat khat tuang asut khiam khang rap mak ge twna MOU sign swloumei tuang document kahak ai kumna atuang research khou kumna pa towmei tuang nai e. Zeph hei taanv thau rap khou rui unity and mission, khat khat ta chakhwang swmei, lungchamhmei, nang thu kummei denomination de, ai thu kummei de twna sw mak khe. Kum twna Zeph hei EFI, interdenominational body khou register sw tuang the. EFI bangc khou bam tuang the. Kumna aniu tuang churches nunc rui ningtow gaymei hei crusade khou, Jeff rui laengmei tuang crusade khou kapumtan kamei tuang lu Khrista khou puimei zemei mak khe, Liangmei Ruangmei mak khe. Unity khang nchamna aniu taanv khou, aniu kummei zaeng khou rui Ravguangc nac sw lana ai zemei de, ai Liangmei de, Ruangmei de, Puimei de twna aniu kakhou how thauna bam khang ramh mak ge, Khrista khou aniu khatna de twmei tuang slogan khou tei. Kumna kapumtanmei lu ta nai kamei tei ni aniu thay e. Asei hei tei kage nai tuang the. Kumna Jeff rui taanv guangmei tuang ministry khou zauc ti thei, partner swmei ha, Jeff tuang partner swmei ha, interdenominational body pang, World Vision kummei, Soft Meda kummei, NACORD kummei, CASA kummei. Kum kummei ti hei, ngiang lana taanv guang e. Kumna asei sini, JNV Tamenglong khou, interdenominational corporate worship hei takei bammei tui sw tin so tiki, hei tuang unity and mission tuang principle nai twna ta ngam bam tuang e. Catholic mei ni, Baptist mei ni, Seventh Day mei ni, tabui bui cho. Tazuhmei nganvna ravkai guang kuna Sunday zaeng, Jeff ruina sin bammei tuang JNV United Fellowship hei interdenominational corporate worship the. Adih gaymei cho, aniu Ravguangc nac sw la aniu kakhou thuin tam bam e tu thei, atau ganv khou mission sw dat ngam mak khe. Hei tei sa tuang e, nangniw hei Ravguangc zanc khou khatna sw o. Kadai swna asei ganv khou tabui swmei zaeng khou rui, mi ecumenical body ramh ata interdenominational body hei tuang mission hei kage nai tu cho. Aniu ruina mpeyna kabiu kanmei Graham Staines kai, Australian mei missionary kai tei 1999, January 23 khou, gari khou kaikham bang bilou lana, kana nai ta le twna thowluai kamei ta thay e. Hei tei Christianmei ramh makmei rui hei kamei Catholic e, kamei Baptist e, kamei kumhmei e twna zauc dat mak khe tiki Christian e twna zauc tuang the. Kumna nang ai hei Baptist bam, kamei hei Baptist ramh mak bam sini, nang ni ai ni kabiu e, ma Christianmei ta kum kan pum ganv khou, law ruina taanv nimei tuang theilayna taanvna bam e, kumna sw tiki asan mak khou aniu pa tow dat khang e, article pa tow e, tau hei law tuang legal term khou kumna kakhang khang fight swna bammei ganv khou Graham Staines kai ta, tu pang twna khou, ntumei khou, kamei hei khuay de. Kummei nungc ta kamei ntumei ta kumna nim khang sw e ramh e twna kiu ramh makmei tuang false accusation hei atau hei tii bam e twmei sw tin cho. India khou aniu Christianmei hei maansei katinna de. Kum twna aniu tuang khwan ha kapumtanmei hak tuang de. Kum twna Christianmei e twmei tuang body guay paeng thangc rui, India paeng thangc rui kaguayna ruina voice tii bam twna kapumtan nai bam tuang de. Sei hei denomination khatna khang galou bam khwan e tu the. Kumna kiu ni kiu ramh mak ni swgut kan ni tuang de. Na khanungc tana khatni NCCI ruina ecumenical tuang approach ruina FCRA, Foreign Contribution Regulation Act ta asei Indiamei tuang government ruina zaucsin guna bammei ganv tuang khou webinar invite sw bammei ta how e. Atau ganv khou hei the kage naimei. Asei Christianmei ti hei FCRA luan khou zauc bam ki twmei sw cho, World Vision, aniu Christianmei tuang activity relief tuang khou gayna how panmei hei tabui cho tiki World Vision tuang, ama tei Compassion India tuang, lungcsi lungcraumei phuam khang tabui khang nkhana tii bammei tuang relief khou rui how pa gay bam tuang e. Ramh mak tei aniu Christianmei tuang institution pangna gay e, education institution. Kummei nunc ti hei funding swna bammei hei, sei aniu church hei sw ngam mak ke, mpaeng thangc rui FCRA tuang through khou bam tuang e. Kum twna Christianmei tuang taanv gaymei hei gayna how panmei hei FCRA lena kumna relate sw e. Hei ti hei, sei Christianmei ramh makmei meic gaymei India khou ruina zaucsin lana kathia khat khou aniu ta nimbin kai khang FCRA ti hei tau kaganna bam gay tuang the. Sei aniu tuang town Tamenglong launa khou se, FCRA azuh kaganv kan tha. Kumna zauc khou bam tuang the. Hei hei tabui khou guang tuang cho tiki, FCRA tuang fund hei utilize swmei ganv khou piu la ne. Hei ruina forced conversion khang, fraud conversion khang piu e. Twmei khou tei, sanina 1968 thang ruina anti-conversion bill hei Madhya Pradesh khou pass loumei tei sei state sanei ta sa tang the. Arunachal Pradesh, North East khou sini nai the. Hei hei act nguan khang mpeyna karam ma sw ra bam the. Hei guang kani tu the, aniu ti hei nim se kai khang. Zauc chang zauc e tu the, FCRA hei thinglou pari kani tu the. Church kalaulouna sw pat thanmei nunc hei thei ngam kanimei church ni nai chang e. Hei ti how lana, tingkum kathumh khou FCRA hei audit swna report tii bam tuang e ki. Tingkum khou tiiliang kanei the hei tau hei. Tabui bui sini blacklist swna ganv ni twmei hei sw bam tuang the. Kummei tuang ganv khou, church kalaulouna khang ganlou, denomination kha khan khang ganlou kum ganv khou, kumna hei di, hei tuang domain, Indiamei tuang government ti hei thow rui athuang ngam nina. Christianmei tuang voice tii nimei hei kara karana tii dat ngam mak khe, kariuna tii nimei ganv the. Unity and mission. Hei hei, tabui bui sini kage naimei ganv the. Sei nang lungning kum bam cho. Aniu lungning ni atuang nang tuang attitude hei kakhan zauc khou. Check sw zauc khou, aniu tuang attitude ha. Gaymei rin tumei ta, lou kai biak biakmei. Ramh ta third gender ta lou kai biak biakmei. Kaniw tuang kungmei, ariu bammei ta thay tanglou makmei kummei. Kummei hei nai e. Aniu tuang attitude khou. Ramh gay tu thay zauc tiu, nang ai aphay baanv twn ting tingna, akhubut kadip nuhna, ai atuang chaeng tat khou kasai mak nga tat bammei, amik how si makmei, amik tian makmei, amik sip makmei rui. Kamik sipmeipu ta how e tu thay, heipu tei katina thu swan chaymei kan tu e tu tu ni. Katan kasaymei kan tu e tu tu ni. Kummei tuang disregard swmei tuang. Kummei lungning hei nang khou akhou kumna nai nuang e. Kum twna kummei nunc ti hei. Aniu ruina ramh khat se kakhan mak disability twmei kummei ha kau ni nuang e. Swan chaymei nunc, swthui langmei nunc twna kau ni nuang e na. Tiki thu, atau, secular world khou na sina, ramh thei tau, theology ta da bammei nunc rui kummei nunc ti hei, disability na kau mak e. Kum nunc khang ta kakhatlou lana kaniw tuang lungning khou zauc lana, differently able people na ni kumna sa e. Akhou, ai rui ngammei ta kamei ngam mak bam nuh e, ki kamei ngammei asaekc ta ai ngam mak ning e, swan chaymeipu rui ngammei ta ai ngam makmei nai muay de, kum twna, karam karam ngam ha bai e, twna, chakhwang swmei tei guang kan tuang. Kumna ai sa ra ra bammei tei e. Zauc tei aniu tuang church building ha. Church building ramh ta ravkai guang ku khang guangmei ha. Katan kasaymei nunc rui tan nuh khang. Kaphay kadip nuh mak nga wheelchair khou dungc na tan nuhmei nunc rui ravkai guang ku gay khang kasiam lou makmei church building rui gay thang de. Phay khou rui tau tara that thaloumei khou tei. Wheelchair khou dungc na tat bammeipu rui kumna ravkai guang ni ning e na. Tau public mall khou ramh thei, meic rammei bam khang thu, kummei khang nganvna kakhat lana human rights nunc rui ni intervene sw tina. Wheelchair tan nuh khang, phay khuat kasiamhlou sini, wheelchair tan nuh khang kumna kasiamhloumei tuang building rana di he. Kum mak tu tuang di he. Ki nang ai sei ramh khat taanc thau ra, kummei khang ta kakhat mak tuang. Kum tina meic rammei news reader rui na, kanu ndimei nunc khang, kanu chu mak pu ramhmei ai sa bammei ta chun taramh ni he, kanu ndimei pu ravkai ku bam rammei ding ho, news nking bam rammei ding ho twna. Kumna, kamuang kalap lana kabaanc kahai lana action sw bammei tei, kanu ndimei nunc le twna communicate sw khang sw tuang e. Kummei hei, aniu khou ning pan mak bammei hei tabui sw din cho tiki. Inclusive sw mak tuang aniu tuang attitude ha. Tau samei unity and mission hei nai mak tuang. Kummei bam khou ta tabui kumna, ndi ndaihmeipu, kaphay kadip nuh makmei ta thay makmeipu rui guang ravkai ku zu zu bam puni swna. Sa bammei ai thu thay mak ning hei. Ai thu ai khou guang nuh khang kasiamhlou mak ning cho tu e tu tha. Khou zaeng tei nchu nzaenghmei le lungchamhmei nai mak ge na. Aniu tuang attitude hei. Mpeyna. Kum tina meic gaanvsaekc khang kabiu bam di e. Sei Bible rui samei khou, nsu nzaenghmei naimei bam khou tei lungchammei nai, lungchammei naimei bam khou tei nsu nzaenghmei nai. Nangniw ti hei akhatna sw khang e, masu rui, ntumei rui, nganvmei rui hei tuang khinamei hei nai khang rap mak ge. Kumlana, sei mission aniu swna bammei khou, ZEF rui mission swna bammei khou, thow rui mission swna bam khou ning pat nimei hei, aniu tuang mission hei convert sw khang akhat rap mak ge. Khristianmei tuang mission hei convert sw khang rap mak ge na, zanc hylou khang rap mak ge na. Jisu Khrista tuang ministry khou example mpeyna how e. Kata nsu nrauna bammei nunc kumhmei tei hei nap tu khang dungc kai ncham e. Kumna hei nungc tei zanc hyna Khristian sw kanmei ta thay mak e. Tiki nap tu nchamlou e, nduanglou e, hei nunc tei de kata cross khou swluai datmei ta. Tiki kumhmei nunc ta lena, guat gayna, karam zian tei, karam gay tei kumna lungclialoumei tuang. Unity and mission. Zanc hy khang akha aniu tuang mission hei sw rap e. Kum tina asei kan anti conversion bill hei tikulou gayna India khou anti conversion act hei pass sw khang ranvna sw bammei ki kum tin re. Aniu tuang mission ho relief kiu nchumh mak kha kumna tiiloumei di he. School gaymei lingloumei kiu, tau samei nzianmei kadanmei ta lialoumei the. Social upliftment hei Christianmei tuang ministry the. Zanc hy khang rana convert sw khang rana sw khou ruina, aniu India khou lungc nuh mak ge tu the thu. Khuizaeng ta unity, ramh mak the nsu nzaenghmei twmei ni nai mak ge. Ravguangc rui aniu ti hei kumna khuay thaulou rap twmei kumna, hei thu thu kathau de. Ravguangc kamei rui aniu gay taanv tana bam ta khuaylou nuh nuhmei ta khuay lana kana khang ma adopt sw kani tuang de. Sei hei tingkum rikdeina pangu ZEF tuang ministry tangmei hei, aniu Zeliangrongmei tuang history khou akhan mei the. Kummei khou aniu tuang attitude hei kalai pa khang kage nai the. Inclusive swmei tuang approach sw khang kage nai. Accommodate sw khang kage nai. Tolerance asaekc kage nai. Aniu tuang attitude mission khou hei care swmei, nzianmei twmei hei ni nthukmei e twmei khou tei kalai gut kho twmei hei kumna kariaklou tuang the. Ravguangc tuang suaihiam mak guayna khou naimei sw diu o. Thuanc ku the, damhmei Ravguangc, nang rui nzianloupui pang khou rui aniu maanseina hei ringc bammei tuang de. Nang rui ringc nuh khang kage naimei guay ni nang rui na tiilouna bammei tuang de. Poubauhmei Ravguangc, ramlam guayna khang ta thuanc ku the. Sei, maansei hei zumei, nang tuang ringhmei gospel lat nking cham khang tarina, rigunna, machunna bam gay e. Members kathuic ta nang rui zauc keylouna kasulou pu tho. Tau pary ra pan nimei kaguay khou tei ni nang rui na suaihiamlouna racloumei khou ni the, nkingloumei nunc guay khou ni the, nang tuang charynmei taanvdaihmei talou pu tho. Lung kinglou kanmei, heinailou kanmei, changzaylou kanmei, duang guay khou tei ni nang rui na suaihiamlou puni the twmei lwm the. Sa aniu taanc bammei, sa bammei, sa bammei suang sini mbuna sangam sangam na diu khou ni nang rui na Bumaengh Nthanmei tuang pumtan tikeylou ta pu tho. Sei kahak gay thowkumhmei tigayloumei ta lanina bammei, bumaengh pumc khou, mbaanv pumc khou, khatni kalam azuh khou, nang rui na suaihiamloumei ta rigunna machunna bammei guay khou, hei Ringhpouc nang rui na zauc keylouna suaihiamlou pu tho. Sei hei, swnu naniana bammei, kazi kalaeng khou bammei, hospital khou bammei, quarantine bammei, positive swna bammei, kaguay ta ni nang bangc silou e, nang tuang healing baan ta rui na kahylou pu tho. Doctor, nurse guay khou, volunteer guay khou, authority guay khou ni nang rui na suaihiamlouna, Maansei khat ta siamruai swlou bammei hei Ravguangc nang ta siamruai swlou pi tuang e twna kaniw ni mbuna lung gutna sei taanv bammei suang sini mbu hei heina taanv ngam diu khang nang ruina kum tang thangc tiilou dat pu tho. He ringhmei Ravguangc, maansei kathuic kamei kamei ningmei taanc panina bam sini, lockdown nai pui zaeng khou rui taanc pat ngam makmei azuh nai bam the. Taanv amaanna bammei nai the. Sandui salan kage naimei azuh nta lan khang kage nai bam sini, ngam makmei naina bam the. Thow thow puni katuang taanv khou ruina guang tang mak nga bammei azuh nai khwan e thei ni, kaniw ningmei machunmei tei tiguang thuilou dat pu o. Kungsi ryanrana bammei nunc kaniw ta ni kage naimei guay tei nang ruina suaihiamlou dat pu o. Poubauhmei Jisu Khrista ringc a bam e twmei kaniw khatni dinclou pu tho. Sa e, aniu chwn khat lung khatna swna huayney e. Pu sw bammei guay khou, pui sw bammei guay khou, na guay khou ni suaihiamlouna, kapouc swna bammei, kapei swna bammei guay khou ni suaihiamlouna, kaikhunc kathuic khat khat tanzianna, kung a kadanna, gaymei tuang lulung khou lungcsuina lungmei sw du khang khalou pu tho. Aniu kandih hei gay pat puni theni tiki si katin katinna ni bam e. Mi khou ramchang thayna simei tei aniu ganv khat lana, Ravguangc nangmei nunc rui samei tei aniu piuna, authority nunc guay ruina samei tei piu lana, aniu panty lungsing a lungcdiu khatni nang siamlou tuang tho. Kage naimei azuh guay aniu huayneylou kan the, huayney ntak makmei azuh guay tei ni kamei kamei huayneyna bammei khou tei tiguang thuilou pu diu khang, ngampri ri bammei Ravguangc Jisu Khrista zanc sana huayney the. Jisu zanc khou rui. Amen. Sunday morning worship service khou kadam laa chamloumei kaguayna ta thuanc ku the. Kumna sei tingzin 2:30 PM khou kadam nai dat puni. Meic guayna huayneymei le kazauhna chamlai bam khou meic guayna ta.